tentacles. Right? So sea anemone tomak ki korise crab shellok khuskaribolo sahay kori ase, as well as it is also protecting it from predators. So it is giving it, so sea anemone ki di ase, protection di ase, correct? And at the same time crab shell ki kori ase tomar food di ase to the sea anemone, right? So yate ki hoy ase tomar keneka dhৰণৰ relationship hoy ase, yat hoy ase tomar symbiosis, কাৰণ দুটাই benefited, both are benefited, right? Predation kiyo নহয়, yate jeneka tomar baghe jetia tomar horina khai, so horinar life শেষ হৈ যায়, তো হৰিণাৰ তোমাৰ লোকচান হৈ গ'ল, বাঘৰ লাভ হৈ গ'ল, আৰু ইয়াতে হান্টিং হৈ আছে। সো এইকাৰণে ইয়াতে প্ৰিডেশ্যন নহ'ব। এমেনচেলিজমত কি হয়, এটাৰ সদায় লোকচান হয়, আনটোৰ না লাভ হয় না লোকচান হয়। ফৰ এক্সাম্পল, আমি যেতিয়া খোজ কাঢ়োঁ, আমাৰ ভৰিৰ তলত বহুতো পোক পৰুৱা মৰি যায়। চ' পোক পৰুৱাবিলাকৰ লাইফটো ফিনিছ হৈ গ'ল ন, তো সিহঁতৰ লোকচান হৈ আছে, বাট আমাৰ না লাভ হৈছে না লোকচান হৈছে, দেট উইল কাম আণ্ডাৰ এমেনচেলিজম। এক্টোপেৰাচাইট, পেৰাচাইট মানে যেতিয়া তোমাৰ কিবা এটা অৰ্গেনিজম কাৰোবাৰ বডিত থাকি পেলাই তাৰ পৰা তোমাৰ nutrition লয় in any form. For example, ukoni যেনেকৈ মানুহৰ মূৰৰ ওপৰত থাকি পেলাই মানুহৰ মূৰৰ পৰা তোমাৰ নিউট্ৰিশ্যন লয়, ৰাইট? যদি এক্টোপেৰাচাইট মানে যেতিয়া বডি বাহিৰত থাকে, এণ্ডোপেৰাচাইট মানে যেতিয়া বডি ভিতৰত থাকে, যেনেকৈ তোমাৰ পেলুবিলাক তোমাৰ কি হয়, বডিৰ ভিতৰত থাকে, আৰু উকনিবিলাক বডিৰ বাহিৰত থাকে। চ' এইটো এটা এক্সাম্পল নহ'ব, কাৰণ ইয়াতে কি হৈ আছে, হোষ্টৰ সদায় লোকচান হৈ আছে, আৰু যোনে ছাপ'জ উকনি মানুহৰ মূৰত আছে, তো মানুহৰ লোকচান হৈ আছে, কাৰণ মানুহৰ বডি এটা নিউট্ৰিশ্যন উকনিবিলাকে খাই আছে, বাট উকনিৰ লাভ হৈ আছে। চ' ইয়াতে তোমাৰ এক্টোপেৰাচাইটো নহ'ব। আনচাৰ কি হ'ব, চিম্বায়চিছ। তাৰপিছত নিকিতা দাসে মোক এটা কুৱেশ্যন সুধিছিলে কি why female mosquitoes are not considered as parasites. It because female mosquito বিলাকে যে blood খায় আমাৰ পৰা, male mosquito বিলাকে কি খায়, male mosquito বিলাকে খায় তোমাৰ flower nectars, flower বিলাকৰ যিমান nectar থাকে সেইবিলাক খায় for nutrition. Female mosquito বিলাকে blood suck কৰে as well as nectar লয় for nutrition, ঠিক আছে, and blood লয় for the development of their eggs, কণী বিলাকৰ ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে eggs লয়, কাৰণ আমাৰ হিউম্যান ব্লাডৰ পৰা কি লয়, প্ৰটিন লয়। সো এক্সট্ৰা প্ৰটিনখিনি কিহত দৰকাৰ হয়, হেঁতৰ যে কণী পাৰে, সেই কণীখিনিৰ ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে দৰকাৰ হয়। দ্যাট ইজ ইনডাইৰেক্টলি উই কেন সে ৰিপ্ৰডাকশ্যন, হয়নে? ইনডাইৰেক্টলি আমি ক'ব পাৰোঁ কি ৰিপ্ৰডাকশ্যনৰ কাৰণে সিহঁতে ব্লাড চাক কৰে, নিউট্ৰিশ্যনৰ কাৰণে নহয়। চ' যোনবিলাক আমাৰ ইণ্টাৰেকশ্যন আছে, দিছ ইণ্টাৰেকশ্যন এতিয়ালৈকে আমি যিমানবোৰ পঢ়িলোঁ, দিছ অল আৰ বেছড অন নিউট্ৰিশ্যনৰ ওপৰত বেছ কৰি পেলাই আমাৰ তাত ইণ্টাৰেকশ্যন আছে। বাট এইটো ইণ্টাৰেকশ্যন ফিমেল মস্কিটোবিলাকে যে ব্লাড চাক কৰে, ইট ইজ নট ফৰ নিউট্ৰিশ্যন, ইট ইজ ফৰ ৰিপ্ৰডাকশ্যন। হেন্স দে আৰ নট কনচিডাৰ্ড এজ পেৰাচাইটছ, দো দে চাক ব্লাড। ক্লিয়াৰ নিকিতা? অ'কে। Now let's move to the next slide. An association of individual of different species living in the same habitat and having functional interaction. Eta habitatot thaki pale jetia functional interaction kore tak ki buli koy. Moi etu kotha koar agot moi tomalko eta example di pele bujam. For example, eta pond ase. Etu eta pond. Clear? Pond ase. Sorry. এই পণ্ডত তোমাৰ ফিশ আছে, ৰাইট? ফিশ, এণ্ড এট দ্য চেম টাইম ইয়াত একুৱাটিক প্লাণ্ট আছে, ৰাইট? দুটাৰে হেবিটেট সেম হয়, both are having same habitat, that is the pond, right? Habitat same হয় না? লিখি দিছোঁ মই ইয়াতে, habitat same হয়। এতিয়া প্লাণ্টবোৰে তোমাৰ কি কৰে, প্লাণ্টবোৰে ফটোসিনথেসিস কৰিব পাৰে, প্লাণ্টবোৰে। এতিয়া যিহেতু হেবিটেট সেম হয়, ফিশবিলাকেও ফটোসিনথেসিস কৰিব নেকি? যিহেতু দুটাৰে হেবিটেট সেম হয়, ফিশবিলাকেও ফটোসিনথেসিস কৰিব নেকি? আনসাৰ ইজ নো। ফিশবিলাকে ফটোসিনথেসিস কৰিব নোৱাৰে, দো ফিশ আৰু একুৱাটিক প্লাণ্টৰ হেবিটেট সেম হয়। তাৰমানে সিহঁতৰ হেবিটেটটো সেম হয়, বাট সিহঁতৰ ফাংচন বেলেগ হয়। দুটাৰে মোড অফ নিউট্ৰিশ্যন বেলেগ হয়, হয়নে নাই? অ'কে নিকিতা দাস, ক্লিয়াৰ নে? অ'কে, থেংক ইউ।
দুটাৰে মোড অফ নিউট্ৰিশ্যন বেলেগ বেলেগ হয় হয়নে ফিছবিলাক কেনেকুৱা হয় হেটেৰোট্ৰফিক হয় আৰু প্লান্টবোৰ কেনেকুৱা হয় অটোট্ৰফিক হয় যাৰ কাৰণে প্লান্টে ফটোচিনথেসিস কৰিব পাৰে দুটাৰ ফাংচন বেলেগ হয় yes এতিয়া হ্যাবিটেট মানে কি যেতিয়া সেম জায়গাত থাকা মানে জায়গা যোনখিনি জায়গাত মানে থাকে সেইখিনিক আমি হ্যাবিটেট বুলি কওঁ এটা নিচ মানে কি নিচ মানে হল এটা অৰ্গানিজমৰ যেতিয়া আমি ফাংশনাল ৰোলবোৰ ডিফাইন কৰো কি হেতু অৰ্গানিজমে কেনেকা নিউট্ৰিশন লৈ আছে কেনেকা ৰিপ্ৰডাকশন কৰি আছে হা যদি কাৰ লগত ফ্ৰেণ্ডশিপ কৰি আছে ৰাইট মানে কাৰ লগত তাৰ বন্ধুত্ব ভাল কাক হি হান্ট কৰে কেনেকে মৰি আছে ৰাইট ফাংশনাল ৰোল যেতিয়া আমি ডিফাইন কৰো along with habitat then that is called as a niche take niche boli koy is am clear a niche to bahut student clear na thake is am clear about niche okay it now can you give me the answer side option ase ecological niche biotic community ecosystem and population now what will be the correct answer jetu yate same habitat and functional interaction of kotha koise so answer will be ecological niche community kotha no hobo ecosystem to belek hoy and population to belek hoy right ami already porisu so your answer to ki hobo ecological niche clear now let's move to the next question the following graph eto the graph ase the following graph depicts changes in two population A and B duta population ase hetar changes dekhaise number of organism etat ki hoy ase decrease hoy ase etat ki ase badhi goi ase hoy na with time A ki hoy ase decrease hoy ase B ki hoy ase increase hoy ase of herbivore in grassy field herbivore mane jone kha khaye a possible reason for this changes is that kihor karone hator numbers pur komi goi ase aru etar badhi goi ase ki possible karon hobo pare aru eta tumar sarita option ase prothom option both plant population in this habitat decrease dutar decrease hoise niki plant population ma jeto eta herbivore hoy so yat koise ki dutai karone plant population decrease ho goise mane A and B junbo plants khai he plant population decrease ho goise jar karone A population komi goise aru B population badhi goise tenko hobo niki tenko hobo noare karon jodi plant সংখ্যা যদি কমি গৈছে তো A যদি ডিক্রিজ হৈছে B ৰো ডিক্রিজ হ'ব right okay now let's move to the next population B compete more successfully for food than population A population B বেছি successfully compete কৰিছে নিজৰ ফুডৰ লগত as compared to population A এটো অলপমান right হ'ব নিচিনা লাগিছে কাৰণ বেছি successfully compete কৰিছে কাৰণে ওপৰলৈ গৈছে আৰু success কৰিব পাৰা না কাৰণে তললৈ গৈছে so we have got the correct answer but let's see বাকি দুটাতনো কি আছে option 2 yes option 2 to correct হ'ব লাগে বাকি দুটাতনো কি আছে চাও population A produce more offspring than population B population A যদি বেছি offspring থাকে তেতিয়া number কমিব না বাঢ়িব number বাঢ়িব হে number কমি না যায় number বাঢ়িব so A option 2 correct নহয় now let's move to the last option population A consume the member of population B yat koise ki herbivore blake belek organism ok na khai hate okol kha khai so etu option correct no hoy so what is the correct option that is the option number 2 now let's move to the next slide assertion and reason ase eneko dhৰণৰ question তোমালোক নিটত আহে মানে value based question হক এনেকুৱা ধৰণৰ question নিটত আহে ইয়াত কৈছে তোমাৰ এটা assertion দিয়া আছে a person goes to high altitude উখ জাগালে গৈছে যেনেকৈ অসমত যদি আছে শিলং ওচৰত আছে মেঘালয় ওচৰত আছে এটো এটা উখ এটো অলপ হাই altitude পৰে উখ জাগা হয় and experience altitude sickness শিলংলৈ যদি যায় মানুহবিলাকৰ প্ৰায় বমি হয় কিছুমান উখা লবা দিগদাৰ হয় right with symptoms like breathing difficulties and heart palpitation এতিয়া ইয়াৰ কাৰণ কৈছে এটো কথাটো right নে wrong আমি পঢ়িছিলো রাইট আমি অ্যালটিটিউড সিকনেসৰ কথা পঢ়িছিলো তাতে আমি পঢ়িছিলো কি যেটা মানুহ উখ জাগালে যায় মানুহ বহুত ধৰণৰ কিছুমান ডিসকমফৰ্ট হয় যেনেকৈ ভমিটিং হ'ব পাৰে তোমাৰ হাৰ্ট ৰিলেটেড কিছুমান প্ৰবলেম আহিব পাৰে ব্ৰিথিং প্ৰবলেম আহিব পাৰে এইখিনি কথা আমি পঢ়িছিলো তাৰমানে প্ৰথম যোনটো সেন্টেন্স আছে এটো কাৰেক্ট হয় নেক্সট তাৰ কাৰণটো কৈছে কিয় এনেকুৱা হয় ডিউ টু লো এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰ আমি যিমানে ওপৰলৈ গৈ থাকো প্ৰেছাৰ হিমানে কমি আহি থাকে At high altitude, the body does not get sufficient oxygen.
ইয়াৰ ওপৰত আমি ডিটেইল পঢ়িছিলো হয়নে ক্লাছ কৰাৰ টাইমত বডিত সাফিচিয়েন্ট অক্সিজেন নাথাকে ডিউ টু লো এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰ তাৰ কাৰণে এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান আমি সিম্পটমস দেখা পাওঁ কিছুমানৰ কাণ বাজা ষ্টাৰ্ট কৰে প্লেনত কিতাবা গৈছে না যেতিয়া আমি প্লেনত যাওঁ আমাৰ কাণখন বন্ধ হৈ যায় অলপমান বাজা নিচিনা কৰে কিয় যেতিয়া আমি হাই এল্টিটিউড যাওঁ তেতিয়া আমাৰ কি হয় এইবোৰ কিছুমান এক্সট্ৰা এল্টিটিউড সিকনেস আমাৰ বডিয়ে শো কৰে ৰাইট সো এটো তাৰ কাৰণটো কৈছে এই কাৰণটো জানো ৰাইট হয় হা ইয়েস এই কাৰণটো ৰাইট হয় যে মানে আমি ওপৰলৈ গৈ থাকো এটমস্ফিয়াৰিক প্ৰেছাৰ কমি গৈ থাকে যাৰ ফলত আমাৰ বডিত অক্সিজেন মাত্ৰাও কমি গৈ থাকে তো এই কাৰণটো কাৰেক্ট হয় now out of this four what is the correct option A is true but R is false no A is false but R is true no A and R are true and R is the correct explanation of A yes this is the correct option out of course both A and R are true but R is not the correct explanation of A etu no hoy karon ami salu no ki duita correct hoy and yar etu reason hoy etu yar reason hoy etu correct hoy yes so option 3 is the correct option okay now let's move to the next question you have to match list 1 and list 2 and kon dhonor question ahe maths of following type of question ahe de Allen rule আছে physiological adaptation আছে behavioral adaptation আছে biochemical adaptation আছে Allen rule কি কৈছিলে কি যেতিয়া কিছুমান অৰ্গানিজম ঠাণ্ডা জায়গাত থাকে হেটো এক্সট্ৰিম পইণ্ট ব্লা খৰ হৈ আহে যেনেকা নাকটো যদি আমি মানুহ কথা কওঁ নাকটো শাৰ্প হ'ব যদি আমি বেলেগ জন্তু কথা কওঁ হেটো কাণলুক ছুটি হ'ব হাৰ্ট ক্লজবোৰ ছুটি হ'ব এনেকুৱা হ'ব কিয় এক্সট্ৰিম পইণ্ট ব্লা খৰ হলে হিমানে বডিৰ পৰা হিট কমকে যাব বডিক হিট লাগে ন কাৰণ হেটা বহুত ঠাণ্ডা জায়গাত আছে হেতু এলেনে কৈছিলে তো দ্যাট ইজ কল্ড এজ এলেনস রুল সো এলেনস রুলতে কা লগত যাব ক্যাঙ্গারু রেট নহয় ক্যাঙ্গারু রেট তো তোমার ডেজার্টত থাকে ডেজার্ট লিজার্ড নহবই মেরাইন ফিশ এট ডেপথ এটু নহব পোলার সিল ঠাণ্ডা জায়গা পোলার সিল তা মানে দিস উইল বি দা কারেক্ট অপশন বুঝি পালা নাও physiological adaptation মানে নিজৰ বডিৰ ভিতৰত কিবা চেঞ্জেস হৈছে নেকি ক্যাঙ্গারু ৰেটে কি কৰে নিজৰ পানীৰ নিড টু ফুলফিল কৰিবৰ কাৰণে নিজৰ বডিৰ ভিতৰত থকা ফ্যাট খিনিকে ডিজলভ কৰি পেলাই তাৰ পৰা পানী ওলাই আৰু যোনটো ইউৰিন কৰে ইউৰিনটো বহুত কনসেন্ট্ৰেটেড ইউৰিন কৰে যাতে বডিৰ পৰা যাতে পানী লছটো বহুত কমকে হয় ৰাইট সো ইয়াত কি হৈছে বডিৰ ভিতৰত কিছুমান চেঞ্জেস আহি আছে এটো কোনো ধৰণৰ বিহেভিয়ারাল চেঞ্জেস নহয় এটো বডিৰ ভিতৰত কোনো বিহেভিয়ারাল চেঞ্জ দেখুৱা নাই তাৰ কিছুমান ফিজিওলজিক্যাল চেঞ্জেস হৈ আছে ৰাইট সো ইয়াৰ লগত যাব ক্যাঙ্গারু ৰেট ডেজার্ট লিজার্ড ব্লাকে কি কৰে সাহ পাব কাৰণে সাহ জাগালে গুছি যায় ইয়া তোমাৰ যেটা দিনৰ টাইমত হেতে গাটৰ ভিতৰত সোমাই থাকে এটো এটা বিহেভিয়ারাল চেঞ্জেস হল নিজৰ বিহেভিয়ার দেখাইছে रोड पाइसे सो आराम से गई पे साह जगत गुसी गई एटू এটা बिहेवियरल चेंजेस হয় सो ইয়াত আহিব তোমাৰ ডেজার্ট লিজার্ড নাও বায়োকেমিক্যাল অ্যাডাপ্টেশন কোট থাকি গল তা মানে উইথ মেরাইন ফিশ এট দ্য ডেপথ মেরাইন ফিশ সাগৰীয় পানীত থাকা একদম তলত একদম আমি সাগৰৰ পানী যদি তলত যাও প্ৰেসাৰ বহুত বাঢ়ি যায় we will not able to survive our body আমাৰ হেৰি যাব ব্লাস্ট হৈ যাব সো তলত ইমান আমি তলত যে কিছুমান মানে ফিশ পোৱা যায় হিহঁতৰ বডি কিয় হেতে কেনেকৈ সার্ভাইভ কৰি আছে হেবোৰ ফিশ হেহঁতৰ বডি কিয় ব্লাস্ট মানে বেয়া হৈ যোৱা নাই মানে ভাঙি সিঙি কিয় যোৱা নাই হেহঁতৰ বডি ইমান তলত হেতে যে প্ৰেসাৰ এন্ড টেম্পারেচাৰ যে হেতে টলাৰেট কৰি আছে বিকজ অফ সাৰ্টেন এনজাইমস because of certain biochemical changes heter body bhitor kisma biochemical changes ahe jar karone heter tolerate koribo pare so that's why biochemical changes ot ami ki dim marine fish at the depth ami bahut depth ot jabo noaru ami jimane depth ot jam himane tete ki aba body to amar pura bhangi singi tukura hoy jabo karon ami iman pressure lobo noaru amar upor kiman tons of panir pressure poribo right ami iman pressure lobo noaru okay so egeta hol tar correct option bor thik ase Now let's move to the next question. Mycorrhiza are the example of. Mycorrhiza, it's a very famous example of what? Koboi na lage, it's very famous example of mutualism. Yat ki hoy tomar duitare, tomar itu hitu duitare, tomar ki hoy benefit hoy. Right? Fungitasis kyo no hoy? Fungitasis hekaran hoy. Fungitasis mane development of fungi over soil. Soilor upor fungi je develop kore take ami
ফাংগিছ টেষ্টিছ বুলি কওঁ ইয়াত তোমাৰ সয়েল ইয়াত তোমাৰ কোনো ধৰণৰ মিউচুৱেলিজম শো নহয় মানে দেন এমেনচেলিজমো নহয় কাৰণ ইয়াতে কি হয় এটাৰ সদায় লোকচান হয় আনটোৰ না লোকচান হয় না লাভ হয় এন্টিবায়োটিক্স কি হয় ইয়াত এন্টিবায়োটিক ইনভলভড হয় আৰু এন্টিবায়োটিকৰ কাৰণে যেতিয়া বেলেগ এটা অৰ্গেনিজমৰ যেতিয়া হাৰ্ম হয় বেসিক্যালি ফৰ এক্সাম্পল এন্টিবায়োটিক ৰিলিজ বাই fungi can harm some bacteria right so etu nohobo answer is mutualism it's a very easy question mycorrhiza lichen is an example of jot lichen or kenekwa dhonor tomar interaction hoy symbiosis algae and fungi majot symbiosis hoy right algae ki boli koy lichen mycorrhiza these are the example of symbiosis khoda mot rakhiba and very famous example ami lower class to podisu. Now let's move to the next. Gauss principle of competitive exclusion states that Gauss e ki koisile ki eta jagat jodi duta species ase beleg species ase aru duta species or jodi food jonto resource hoy jodi eketai hoy bole duta species e bole okol khahe khaye then jonto besi advance hobo jone besi bhalke compete koribo paribo that will survive aru jone bhalke compete koribo nwaribo that species will extinct jodi a bhalke compete koribo parise to a survive kori jabo aru antu extinct hoi jabo but yet at a clause ase ki resources should be limited enko noha ke gha bahut ase tita to duita survive kori jabo jodi gha limited ase jodi resources limited ase eta jagat duta organism ore food resource etai aru resources to ki hobo laibo limited hobo laibo tite ki hobo juntu besi bhal ke compete korise hetu survive koribo jone compete koribo nware that species will extinct from that area etu koisile Gauss now out of this fourth statement kuntu correct statement hobo no doubt majote ebar link gusi jua karone bohutu tomar student yapa gusi gol right nikita ase koise 2 acha 2 number option at ki ase no two species can occupy the same niche indefinitely for the same limiting resources yes limiting resource o karone duta beleg species e same niche occupy koribo nwar yes so it is the correct statement baki eta kiyo nohoy competitive let's see the first option competitive for the same resources exclude species having different food preferences duta beleg food preference kotha nai kwa Gauss ki kosle food should be same right he karone third to larger organism exclude smaller one through competition larger organism ya smaller organism kotha kwa nasile yate size o logot kuno kotha nai no yate size o kotha eko kwa nasile Gauss ঠিক আছে next more abundant species will exclude the less abundant species through competition yat number of species or kono matlab nai number of species yat kono matlab nai number of species or kothao Gauss ko anasile hence the correct option is 2 clear again one more question from the topic niche all the biological factor in the organism environment okol biological factor hoy niki niche no hoy the physical space where an organism live ta mane habitat kotha koise niche mane ki okol habitat bujay niki no hoy the range of temperature that the organism need to live tat ki okol temperature kotha koise niki niche mane no yat ma okol temperature kotha ko nai the functional role played by organism where it lives yes niche mane ki functional role mo je bujaisilo example ta di pale pondot je tomar aquatic life aquatic plant and fish kotha di pele bujalo hetu functional role habitat same hobo laibo at the same time kune keneka reproduce korise kune keneka nijor food loi ase keneka ke mori ase keneka nijor life to loi go ase gote khini functional jekhini role ase hetu involved hobo so this is the correct option niche clear na niche topic is clear okay now let's move to the next question carnivorous animals like a lion and leopard occupy the same niche okay but lions predate mostly larger animal and leopard take smaller one lion e dangor jontu bilak khai aru leopard e khoru jontu bilak khai this mechanism of competition is referred to as jihetu lion and leopard or niche eketai hoy niche hatar functional role eketai hoy
সো হিহঁতে কি কৰিব লাগিব নিজকে সাৰ্ভাইভ কৰিব কাৰণে হেতে নিজৰ আহাৰটো ভগাই লৈছে পাৰ্টিশন কৰি দিছে কি আচ্ছা মই সৰু অৰ্গানিজম লাগে খাম তুমি ডাঙৰ অৰ্গানিজম লাগে খাবা যেহেতু হেতৰ নিচ একেটাই হয় যাতে দুইটা স্পিচিছে সাৰ্ভাইভ কৰিব পাৰে হেতু কাৰণে হেতে নিজৰ খানাটো ভগাই লৈছে তাক কি হ'ব character displacement নহয় character displacement মানে হয় যেনেকে নিজৰ বডিতে কিবা চেঞ্জেস আনি লয় ফৰ এক্সাম্পল কিছুমান চৰাই যোনবিলাক চৰাই আছে হিহঁতৰ বিক আছে থুত আছে আৰু কিছুমান আৰু বহুত তোমাৰ জন্তুৰ জছ আছে যে যাৰ জছ আছে এটা সুবাই খাব পাৰে চৰাইবিলাকে সুবাব নোৱাৰে সিহঁতৰ নিজৰ বডিতে কিছুমান ক্যাৰেক্টাৰ চেঞ্জ আনি লৈছে হেতু হয় নেকি নাই সিহঁতৰ নিজৰ বডিত একো চেঞ্জেস আনা নাই altruism নহয় competitive exclusion নহয় competitive exclusion means they are talking about the gauze competitive exclusion etu নহয় gauze related কোনো কথা নাই ইয়াত কি কৈছে নিজৰ ৰিসোৰ্সেস খিনি ভগাই লৈছে ৰাইট নিজৰ ৰিসোৰ্সেস খিনি ভগাই লৈছে খানা খিনি ভগাই লৈছে কি মই সদায় সৰু খিনি খাম তুমি সদায় ডাঙৰ খিনি খাবা so that is called as a resource participation so ইয়াত আনসাৰটো কি হ'ব resource participation হ'ব clear Now let's move to the next. Secondary metabolites such as nicotine and caffeine are produced by plants for their কিহৰ কাৰণে nicotine and caffeine যে প্লান্টে produce কৰে কিয় কাৰণে produce কৰে হেতৰ নিজৰ গ্ৰোথৰ কাৰণে নেকি nicotine যদি produce কৰে প্লান্টৰ গ্ৰোথ ভালকে হৈ যাব নেকি নহয় লাষ্টটো আছে নিউট্ৰিটিভ ভ্যালু nicotine যে produce কৰে হেতু প্লান্টৰ কিবা নিউট্ৰিশনাল ভ্যালু বঢ়ায় নেকি নহয় কাৰণ nicotine তো কোনো ধৰণৰ নিউট্ৰিশন নিদিয়ে ৰাইট caffeine কোনো ধৰণৰ তোমাৰ নিউট্ৰিশন নিদিয়ে সো এটো নহয় effect on reproductions plantor যোনটো reproduction হয় তাত কিবা effect আহে নেকি nicotine and because of caffeine নহয় এটো আনসাৰ নহয় ইয়াৰ লগত কোনো ৰিলেচন নাই growth reproduction আৰু nutrition লগত nicotine and caffeine নিশা জাতীয় বস্তু হয় না নিশা জাতীয় বস্তুৰ এগিটা লগত কোনো ৰিলেচন নাই নিশা জাতীয় বস্তু কিয় আৰে যাতে হে প্লান্ট চপা কোনোৱে নাখাওক এ ব্রাউজার গ্রেজার বুৰ যে আছে গৰু ছাগলী বিলাক যে আছে হিহঁতে যাতে হিহঁতক নাখাওক কাৰণ হিহঁতক খালে তো হিহঁতৰ নিশা হৈ যাব নিশা হৈ গলে এটা নাখায় কাৰণ they cannot tolerate that so এটো এটা কি হয় এটো এটা তোমাৰ ডিফেন্স মেকানিজম হয় নিজকে ডিফেন্স কৰিব কাৰণে হেতে নিকোটিন আৰু ক্যাফেইনেৰে মানে ক্যাফেইন হেতে প্ৰডিউস কৰে এটা নিশা জাতীয় বস্তু প্ৰডিউস কৰে ক্লিয়াৰ ওকে নিকিতা আছে কৈছে ডিফেন্স অ্যাকশন yes নিকিতা correct it's a defense action Next, let's move to the next question. The principle of competitive exclusion was stated by H.S. Corey. Darwin ki disle Darwin eta theory disle natural selection theory. Taman Darwin no hobo Mac Arthur ki korisle ekhon book likhisile jo tumar species and nature upor related ekhon book likhisile etu no hobo. Then Verheets and Perle ki korisle tumar logistic growth curve disle etu no hobo. Mane kita no hoy. Answer it G.F. Gauss. গজে হে তোমাৰ কম্পিটিটিভ এক্সক্লুশনস যোনটো তোমাৰ হেৰি আছিল তো হেতু দিছিলে কম্পিটিটিভ এক্সক্লুশনৰ প্ৰিন্সিপলটো দিছিলে গজে হেল্ল আপু so answer is G.F. Gauss now let's move to the next question which of the following is not an attribute of a population এ কোনটো attribute নহয় natality জন্ম হোৱা rate mortality মৰি যোৱা rate death rate sex ratio কিমান মেল আছে কিমান ফিমেল আছে এবোৰটো সব পপুলেশন এট্ৰিবিউট হয় তো কোনটো নহল species interaction right species interaction এ আমি যে পঢ়ি আছো commensalism amensalism এইবিলাক সব species interaction হয় for nutrition so এটো তোমাৰ নহব clear So I hope তোমালোকৰ এই chapter 2 clear হৈছে যিখিনি আমি question answer discuss কৰিলো right যিখিনি আমি question answer discuss কৰিলো of this chapter তোমালোকে সকে চাইছা বুজি পাইছা basically interaction ওপৰতে questions আহিছে NEET-ত so যেহেতু আমি গম পালো কি এটা কোনটো portion বেছি important হয় এটো chapter-ৰ right আমাৰ এটা আইডিয়া হৈ গল কি আচ্ছা এখিনি পোরশন বেছি ইম্পর্টেন্ট হয় এটো চ্যাপ্টার মানে ইন্টারেকশন পার্টৰ পৰা তুমি কোশ্চেন পাবা নিটত টাইপ অফ ইন্টারেকশন জি আছে তাৰ পৰা কোশ্চেন আহিবই সো আই হোপ তোমালোকৰ এই চ্যাপ্টাৰ টু ৰিলেটেড যেখিনি অলপ সলপ ডাউট আছিল এখিনি ক্লিয়াৰ হল আৰু যদি ইয়াতকেও যদি কিবা বেলেগ আৰু ডাউট থাকে তোমালোকে মোক কাইন্ডলি জনাবা মই আৰু লাইভ ক্লাস লৈ আহিম ৰাইট আৰু যদি আৰু মোৰ ইয়াৰ ৰিলেটেড
ইভেন ৰেকৰ্ডেড ক্লাছেছো আছে তোমালোকে গৈ ক্লাছটো চাব পাৰা Scordemy এপত ৰাইট সো আই হোপ তোমালোকৰ NEET ভালে ভালে যাওক ভালকে প্ৰিপাৰেচন কৰা সো উইথ দ্যাট থ্যাংক ইউ এণ্ড হ্যাভ এ নাইস ডে বাই বাই এভৰিৱান নিকিতা আপু আৰু তাৰ আগতো কিছুমানে জয়েন কৰিছিলে চেট কৰিছিলে মই নামবোৰ পাহৰিলোঁ সো বাই বাই এভৰিৱান এণ্ড থ্যাংক ইউ এণ্ড হ্যাভ এ নাইস ডে